na nga ipadalom sa drug testing ang mga aplikante sa Iloilo Provincial Government bago i-hire sunog kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Suno kay Defensor, nakipagsapol ini kahapon kay Provincial Administrator Dr. Raul Banyas, kaupod ng Human Resource Development Office, agud magdihon sa programa tuhoy sa drug testing. Plano man sa gobernador nga ipadalom sa random drug testing ang mga empleyado sa Kapitolyo. Ini matapos nga isa ka empleyado sa Iloilo Provincial Budget Office ang nadakpan sa drug bypass operations sa tinalikdan Hulyo 26 sa Don Esteban, Lapuz. Inis kabandarang Janiko Yunan, nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.